Aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Aqşam programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsüm Halilova çalışam ve bu bizim yayınımız adiy bir yayın degil, çünki biz mında çeşit türlü halqara haberlerni, bilmeyim, çeşit türlü Ukrainada peyda olğan siyasiy haberlerni muzakere etmeymiz. Biz bu studiyada bugün qırımtatar halqınıñ sanatı, qırımtatar halqınıñ medeniyeti, tili mevzularını muzakere etemiz ve, elbette ki, bu ile bağlı Ukraina qıtasında keçirilecek 2019 senesi Tatlı ses yarışı aqqında laf etecekmiz. Endi buna yarış demey ekenler, endi festival olıp çıqtı. Şu sebepten biz studiyamızğa ATR telekanalınıñ çalışanlarını ve hususan bu Tatlı ses festivaliniñ teşkilâtçıların dep aytmağa mümkün, çağırdıq. Bu ATR telekanalınıñ program müdiri Alime Abiyeva, selâm aleyküm, ve ATR telekanalınıñ alıp barıcısı ve yırcı, epimizge belli olğan Aliye hanım Hacabadinova. Selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Hoş keldiñiz, qızlar. Çoq sağ oluñız. Men teklif etem rus tiline keçmege, çünki menim añlağanıma köre, bu sene Tatlı ses yarışında qıtadan da insanlar iştirak etecekler, bütün dünyadan insanlar iştirak etecek, onlar da añlasın dep, keliñiz rus tiline keçeyik. Elbet. В 2018 году, девятнадцатом году телеканал АТР анонсировал проведение конкурса «Tatlı ses». По крайней мере, я говорю конкурс, потому что мы его так называли на протяжении 10 лет. И, кстати, в этом году, если я не ошибаюсь, уж 10 лет со дня начала такого прекрасного талант-шоу «Tatlı ses». Почему в этом году приняли решение сделать фестиваль, а не конкурс? Фестиваль, в первую очередь, отличается от конкурса своими масштабами, то есть фестиваль – это всегда более масштабное мероприятие. Мы хотим привлечь в этом году участников с различных стран. У нас уже был опыт привлечения диаспор, то есть мы хотим, чтобы было как можно больше участников различных стран, да, возможно, будут участниками дети, которые живут там в Турции, в Литве, к нам приезжали в 2018 году. Также мы хотим пригласить в качестве участников детей с разных национальностей. И помимо этого, также фестиваль отличается от конкурса тем, что соревновательная составляющая в фестивалях обычно не так выражена. Мы хотим, чтобы мотивацией для участников было не просто, допустим, первое, второе или третье место. Для нас важно, чтобы детей мотиви... для мотивации для детей было само участие. Потому что я думаю, что каждому ребенку хочется быть участником такого масштабного мероприятия. Я надеюсь, что в этом году оно будет еще более масштабным, и, и мы хотим его, возможно, провести даже не в Киеве. Угу. А где, например? Мы пока не будем анонсировать, где именно, но мы бы хотели, чтобы фестиваль был на протяжении нескольких дней. Возможно, у нас будут даже в рамках фестиваля какие-то мастер-классы и так далее. Мы ближе к мероприятию мы в любом случае анонсируем, какие-то, угу. какие новшества будут в этом году. А вот вы говорите о масштабах, да? Если я не ошибаюсь, в прошлом году, когда проходил конкурс Tatlı ses, также в конкурсе принимали участие представители диаспоры крымско-татарского народа, в том числе из Литвы, если не ошибаюсь, даже из Румынии были, Нет, не было, да. Но а в чем тогда будет отличаться, кроме масштабов, кроме тех масштабов, о которых мы говорим? Потому что были певцы из Крыма, участники из Крыма, участники из материковой части Украины. А в чем еще будет отличаться? Ну, во-первых, почему, еще дополню, почему мы все-таки решили перейти в формат фестиваля. В прошлом году участников было около 100, угу. ну вот 100, да, и в этом году мы планируем больше участников, поэтому не хотелось бы всех загонять в рамки первого, второго, третьего места. Пусть дети лучше общаются друг с другом, пусть они обмениваются опытом, и пусть они обучаются чему-то новому, то есть вот мастер-классы, какие-то совместные выступления и так далее. Вот э, хотим расширить этот формат. Он для нас еще пока тоже новый, это для нас еще пока экспериментальная такая работа, но э, мы не вдвоем организаторы, нас очень много на самом деле. За кадром сидит вся большая команда телеканала АТР, которая очень активно принимает участие в проведении, в организации всего этого мероприятия. Действительно, организаторов данного мероприятия всегда было очень много. И с нами сейчас на прямой связи по телефону одна из них и главный редактор телеканала Ляле Усния Ханум Халилова. Алло, Усния oca, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, aleyküm selâm. Üsniye oca, bu sene, 2019 senesi, Tatlı ses yarışı endi festivalge çevirildi, ötkerilmesi planlaştırıla. Aslında Tatlı ses yarışınıñ emiyeti, siziñ tüşünceñizge köre, neden ibaret? Gülsüm hanım. Gülsüm hanım ve studiyada hanımlar, epiñizge selâmlar. Bizim canlı sesimiz, ses yarışımıznıñ komandasından, teşkilâtçılarından sizge büyükten büyük selâmlar. Siz özüñiz pek yahşı bilesiz, bu Tatlı sesniñ iştirakçısısız, andan çıqtıñız Tatlı sesten ve onıñ müimligi bizim halqımız içün pek büyük. Ebet, biz şimdi Qırımda Canlı sesni keçiremiz, amma bu Tatlı ses proyektiniñ devamı ve biz onı toqtatmağa qarar berdik ve mında halqımız arasında bu istidatlı balaçıqlarımıznı, yıldızçıqlarımıznı mıtlaq biz çıqarmaq kerekmiz, olarğa qol tutmaq kerekmiz. Ebet, bizim maqsadımız öyle de qala, qırımtatar tilimizni, medeniyetimizni, muzıkamıznı populârlaştırmaq ve çoqça balalarnı celp etmek. Ebet, Tatlı ses, epimiz bilemiz, bu yıl endi on yıllığını qayd etecek. Bu ATR telekanalınıñ, soñra ise Lâle telekanalınıñ bir büyük bir proyekti edi. Şimdi bizim saytımıznıñ proyekti oldı. Mında, ebet, o vaqıtler, siz bilesiz, nasıl büyük komanda çalışa edi. Şimdi siz de keçiresiz, o qıyınlıqlarnı bilesiz. Biz de mında az olsaq da, bu, demek, Onıñ müimligini iç de tüşürmeyip, onı bir global şekilde keçirmege tırışamız, bir şeyge baqmadan. Siziñ tüşünceñizge köre, mına siz aytıp keçtiñiz, on sene, e, endi Tatlı ses yarışınıñ meydanğa kelgeni ve çalışqanından on sene toldı. Bu on yıl içerisinde Tatlı ses yarışınıñ ğalebelerini Nasıl qayd eter ediñiz? Nasıl ğalebelerni qayd eter ediñiz? Bu on yıl içerisinde biz nasıl seviyege çıqtıq sizce? Siz epiñiz bilesiz, bu başlanğıçı Tatlı sesniñ başlanğıçı pek ağır keçken edi. O vaqıt, ebet, ağır vaziyette çalışa edi ATR telekanalı. Onıñ başlanuvında böyle insanlar tura edi. Bu asılında Ridvan bey Halilovnıñ proyekti, oña qol tutqan Server Kakura, Şevket Memetov, Arsen Bekirov, çoqtan-çoq insanlarnı aytıp keçmek mümkün, Elmaz Setaciyeva olsun, qızlarımız ağır vaziyetlerde başladılar, devam ettiler. Soñ, bilesiz, ATR, demek, başqa bir insanğa keçken soñ o gürdelendi, östi, proyekt büyük-büyük seviyege köterildi ve şimdi biz Qırımda bu seviyede tutmağa tırışamız onı. İç de seviyesini tüşürmedik. Ve baqıñız, bu yıllar içinde, on yıl içinde bizde eki yüzge yaqın ğaliplerimiz bar. Biz kene, siz şimdi ayttıñız, demek, festival nesine keçecek olasız, men eşitkenime köre, amma biz yarış, yarış formasını saqlap qalmağa isteymiz. Bu yıldızçıqlarımıznı çıqaramız, kösteremiz ve olarnı unutmamağa tırışamız. Olarnı er yıl sanağa çıqaramız. Ve, aqlıñızda olsa, bıltır Tatlı seste de, demek, anda keçirilgen, o tarafta keçirilgen Tatlı seste de bizim ğaliplerimiz, çoq ğaliplerimiz iştirak etti. Aqiqaten de öyle, çoq doğru aytasıñız, Üsniye oca. Siziñ tüşünceñizge köre, bu Tatlı ses yarışı iştirak etken balalarnıñ ögünde olar içün nasıl imkânlar aça, nasıl istiqametler aça bu Tatlı ses yarışı qırımtatar balalarınıñ istidatları içün? Ebet, ya aça. Olar, baqıñız, bu yarışnı azırlamaqta biz üç, dört ay balalarnen çalışamız. Olar bizim büyük yıldızlarımıznen çalışa, ustazlarımıznen çalışa. Olar büyük sanağa çıqa. Ondan soñ da, mına, tek bıltır biz olarnı, demek, Ukrainağa üç, dört festivalge alıp bardıq. O festivallar, festivallerde de olar, yoq, yarışlarda da ğalebe qazandı bizim balalarımız, birinci, ekinci, üçünci yerlerni. Ondan haberimiz bar. Demek, imkânlar açıla. Belkim de, şimdi o imkânlar azçıq sıñırı azca oldı, amma Biz büyük işançnen, demek, onı keçiremiz, o sıñırlar açılır, balalarımız iştirak eter. Ve bu yıl daa bir pek güzel bizge yardım kösterdiler, biz episi ğaliplerimizni, on beş bala, 20 balanı toplap, biz mına bu CRO, Tolerantnost. Безопасности degen, çoq sağ olsunlar bizge yardım ettiler, balalarnı o, demek, lagerge alıp barıp, qırımtatar medeniyetinen nice-nice halqlarnı, anda olğan bütün halq vekillerini, milletler vekillerini tanış ettik. Ve pek güzel böyle teessuratlar qaldı er kesde. Çoq sağ oluñız, Üsniye oca, biz ile bağlanğanıñız içün. Lâle telekanalınıñ baş müdiri Üsniye Halilova bizim studiyamıznıñ musafiri edi, telefon vastası ile biz ile bağlandı. Rasskажите o важности мероприятия, о важности фестиваля Tatlı ses на материковой части Украины. Потому что, как мы видим, как на территории временно оккупированного Крыма сейчас, да, проводится тоже очень много подобных мероприятий, в том числе то, что упомянула сейчас Усния Ханум Халилова, то Canlı Ses, да, которая проводит их информационный портал. Но в чем важность заключается именно проведение данного мероприятия на материковой части Украины? Ну, наверное, во-первых, я скажу, что дети всегда объединяли взрослых. И э, здесь, опять же, э, я думаю, что важно э, здесь, проводя да, мероприятие на материковой части Украины, во-первых, дать надежду да, Крыму, э, в принципе, что, что и делает телеканал АТР. Помимо надежду этого, на что? А, э, хочу сказать, что дети, которые находятся в Крыму, в принципе, как и взрослые, они должны понимать, что несмотря на то, что мы находимся здесь, да, мы, э, мы единое целое, и они не должны себя, то есть мы не должны себя чувствовать здесь диаспорой, да, а они не должны э, думать, что они брошены нами там, Поэтому я думаю, что важно проводить какие-то мероприятия, которые бы объединяли всех нас. К сожалению, мы не можем сейчас провести мероприятие в mm-hmm. Крыму, поэтому мероприятие проводится на материковой Украине. Mm-hmm. Ну, конечно, и гости из, э, из диаспор также не смогут приехать в Крым, поэтому мы вот, решили сделать, mm-hmm. сделать я бы хотела добавить немного по поводу фестиваля конкурса, да, в чем различие и почему мы приняли такое решение. Мы хотели бы, мы хотим всегда да, быть объективными, стараемся при оценке э, и э, при награждении, но э, дети имеют разный уровень подготовки, и главное, они имеют разные, разные условия. То есть не у всех есть одинаковые возможности. Поэтому а, сказать, что мы имеем право объективно оценивать, сложно, потому что там от постановки номера до костюма а если у участников были разные условия а, подготовки, возможно, где-то это связано а, с недостатком средств и так далее. Оценивать сложно. Но так было на протяжении 10 лет. Что изменилось? Ну, мы же... Изменились условия жизни. Угу. Они сейчас э, усложнились у всех, все понимаем, в какой ситуации находятся сейчас крымские татары, и поэтому мы не хотим ну, так эм, жестко так требовать в, вот, в формате именно конкурса, потому что конкурс всегда ставит определенные условия. Это твой сценический образ, это твой сценический номер, то есть ты должен ко всему абсолютно профессионально подходить. Вот в данном случае мы э, немного вот сглаживаем. Угу. Тогда давайте поговорим об условиях фестиваля Tatlı Ses в этом году, в 2019 угу. году. году. Каковы условия? А, какие будут номинации? А, кто сможет участвовать в данном а, фестивале? Смогут участвовать дети от 8 до 16 лет, а, может быть даже и от 6, но это э, зависит от детей самих. То есть если они себя чувствуют прекрасно, если они могут выехать, например, из Крыма, если они а, более самостоятельные, то может быть из 6 Вице-президент Всемирного конгресса крымских татар э, Ленур Ислямов с нами сейчас на прямой связи по телефону. Алло, Ленур ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Tatlı ses yarışınıñ emiyeti aqqında tarif eteceksiñiz ğaliba. Да, men aytacaq edim, что başlıq, başlıqta çoq sağ ol Sever Kakurağa, Sever ağa. Bu başlağan edi, и bunı mutlaqa aytmaq kerek, halqımızğa bunı hatırlamaq kerek. Server ağa başlağan edi, Rifat ağa Malikovnen beraber, Şevket Memetovnen beraber. Şimdiçik böyle oldı bu zamanlarda Sever ağa anda qaldı. Bu Üsniye hanım şimdiçik aytqan sözlerden soñ, просто men aytacaq olam, balalarımız anda, milletimiz anda qaldı. Amma da Tatlı ses brend, и Sever ağa, u Şevket ağa, u Rifat Malikov bunı уже bunı canlı, canlatırğan bu şeyler, bu canı bunı bu, bu konkursnıñ canı şimdiçik bizim qolumızda mında qaldı. Aqiqaten de. Yapsınlar, ne qadar kerek olsa, yuz dane konkurs, yuz dane konkurslar yapsınlar, amma da bular şimçik basqılıqta yapalar konkursler. Onıñ içün öyle bir açıq, öyle bir merametli böyle bir oçıp açıp, közlerimizni açıp böyle yapıp olamaylar. İstegen kibi açıp, boyumıznı sındırmayıp yapıp olamaylar. Onıñ içün biz şimçik böyle vaziyette qalğan olsaq, mında şimçik materikte yapacamız, bu sürgünlikte desek olur, vremenno mına mında yapacamız şimçik mına. Bu şimçik yapamız mında, balaçıqlarımızdı da ketirip, episilerini oynatırıp qoyıp, televizorda kösterip, bu Qalsın bizim tarihimizde qalsın bu konkurs ol ölmeycek. Onıñ içün Qırımda yapqan konkursler bu ya ne qadar isteseler yapsınlar, amma da bu tatlı ses degil. Tatlı ses konkurs qaldı mında. Server ağa, Şevket ağa Memetov, Malikov yapqan şeyler episi mında qaldı. Onıñ içün biz istegen kibi liderlarımız bizim yanımızda episimiz. Mına episi çünki mına sanatçıler mında boysınmağan sanatçılarımız тоже biznen beraber. Epsimiz balıçıqlarnı toplap, bunı aytacaq edim, şimdiki prosto Alime, Aliye oturğanıñız içün bu sözlerni aytap olamay, men aytam bu şeylerni. Boysınmayıp, epsi balaçıqlarnı kösterip, bizim sanatçılarımız boysınmadılar bu okkupantqa, bu ruslarğa boysınmadılar. Onıñ içün bular mında kelip, balaçıqlarğa kösterip, nas bizim sanatçılarımız bar, liderlerimiz bar, Meclis mına mında, naz olsa, Bu ağır vaziyettemiz epsimiz. No tatlı ses qaytacaq. Mından soñ qaytacaq Qırımğa, boysınmayıp qaytacamız, yanı yanı biz yapacamız bu tatlı sesni Qırımda. Çoq sağ oluñız, Lenur ağa, biz ile bağlanğanıñız içün ve çoq müim tezislerni aydınlatqanıñız içün. Aqiqaten de, bu aqqında çoq tüşünmek, laf etmek mümkün ve şahsen mence, çoq müim şey bu azatlıq ve serbestlik. Ve eger ki menden sorasa ediler, bu konkursnıñ, yarışnıñ olsun, müim degil nasıl adlandırmağa, müim bu tatlı ses olğanı, emiyeti nedir, bu, elbette ki, men halqıma da aytmağa ister edim, bu yarışnıñ bulunğan şaraitleri ve yarışnıñ azatlıq ve böyle adalet içerisinde ve söz aqqı olğan yerde, serbestlik olğan yerde yapılmasıdır. Ve elbette ki, bu bizlerge ve epimizge, ATR telekanalınıñ hadimlerine, halqqa daa bir ümüt bere ki, er şey deñişecek ve şimdi vaqtınca yapılğan şeyler ve olar sırasında, elbette ki, Tatlı ses yarışı, olar sadece vaqtıncadır ve biz epimiz eminmiz ki, bu yarış mıtlaqa yarın-ebirsi kün Qırımda ötkerilecektir ve bugün de bugün Qırımda ne yapılsa yapılsın, ötkerilse ötkerilsin, lâkin mında yapılğan episi şeyler Qırımnıñ azat etilüvi serbestligi ile elbette ki, birinciden bağlıdır ve bu, mence, eñ müim tezislerden biri, yani azatlıq, serbestlik ve adaletlik. Keliñiz, usloviya degen şeyge keçeyik. Nominatsiyalar. Nasıl olacaq nominatsiyalar? Nominatsiyalar olacaqlar vokal. Vokal u nas будет сольный и ансамблевый. Также хореография, тоже сольная и ансамблевая. Это будет художественное слово и инструментальное искусство. Вот несколько номинаций. В принципе, условия не поменялись с прошлого года, потому что мы поняли основные моменты, основные моменты э, участия наших э, конкурсантов. Вот, поэтому ничего, в принципе, не поменяли. Перенесли в рамки фестиваля, но вот немножечко расширили. Да, номинации у нас, в принципе, остаются те же самые. Те же А э, есть ли вот, э, приоритет в языке? Да, конечно, а, это могут быть, а, у нас уже так было в Крыму, то есть были привлечены э, дети других национальностей, но они исполняли а, крымско-татарские песни. Я думаю, что такие проекты всегда интересны. Мы даже Дженова студию, ведущей которой является Алия Хаджибадинова, как раз-таки мы пытаемся объединить украинскую и крымско-татарскую культуру. И я думаю, что для э, украинцев э, и для. Детей других национальностей, это тоже очень интересный опыт. И поэтому, да, конечно же, приоритетным языком является крымско-татарский. А где будут проходить кастинги? Куда детям обращаться, которые хотят принять участие в данном конкурсе? В четырех городах. Это будет Симферополь, это будет село Генгорка в сельском клубе Счастливцевского сельского совета Генического Генический района. район. Мгм. Вот пока 2 числа именно там будет проходить первый отборочный тур. Также будет проходить во Львове. Дат у нас пока нет, но мы обязательно об этом сообщим скоро. Это И в команда Киеве. АТР будет ездить по городам, а будут, Да, да. Ага. Будем отсматривать детей. Вот пока вот 2 число, это точная дата. А в Симферополе будет заниматься отбором и кастингом Арсен Османов, наш известный крымско-татарский артист и композитор. Который, кстати, сейчас с нами на прямой связи по телефону. Арсен ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Hayırlı aqşamlar. Biz şimdi böyle bir haber eşittik. Siz Aqmescit şeerinde Tatlı ses yarışına kasting alıp baracaqsıñız, doğrumı? İnşallah, qısmet olsa, elbette, beraberlikte biz epimiz beraber bir komanda olıp, bir-birimizge yardımcı olıp keçirermiz, inşallah. Siziñ tüşün, keliñiz başlayıq eñ baştan. Aqmescitte siz bu kibi kastingni alıp baracaqsıñız ve siziñ de bir çoq talebeleriñiz bar. Bu sene ötkerilecek Tatlı ses yarışından beklentileriñiz neden ibaret? Siziñ tüşünceñizge köre, bu sene daa çoq istidatlar aramızğa qoşuldımı ya da yoq? Men, men bellesem, bizim eñ birinci işimiz ve eñ birinci maqsadımız, men bellesem, biz beraberlikte epimiz bizim eñ güzel balalarını seçsek, Qırımda olğan ve çaresi olğan balaçıqlar ve ana-babalar çıqsalar ve Kiyevde soñki finalda körsek, sanalarğa çıqsalar da, bizni quvandırsalar, men bellesem, eñ büyük qazançımız odır, eñ büyük sevinecek sevinecek daqqalarımız budır işte. Bu yıl, 2019 senesi, Tatlı ses yarışınıñ işke kirişkeninden on yıl tola. Bu san, bu on yıllıq yapılğan büyük bir iş. Siz içün şahsen ne aqqında ayta, nedir bu sizce? Nasıl aytar ediñiz bu on yılnı, siz nasıl işte tarif eter ediñiz? Birinciden men ister edim aytmağa, bu on yıl öyle bir tez keçti. Elbette, çoq ağırlıqlar kördik biz soñki senelerni ve men bellesem, çoq deñişmeler oldı. Amma men sankim eki kün ögüne başlanğandayın böyle teessuratlar bar. Ve men bellesem, bunı eñ birinciden men ister edim eñ başında olğan insanlarğa çoq teşekkür bildirmege, Ridvan Halilov, Elmaz Seytaciyeva ve Malikov Rifat ve men çoqsularnı şimdi aytıp olamam, ne içün deseñ, olar pek çoq ediler ve bütün bir balaban bir qoranta edik. Ve eñ birinci künlerni biz pek ağır başlağan edik, amma eñ güzel ve eñ sevimli daqqalar bu balaçıqlar öseler, ögreneler ve yüksek seviyege çıqalar, bizim sanalarımıznı yaraştıralar ve endi körseñiz, episi yıldızlar. Olar episi Tatlı sesten çıqtı ve eñ çoqusı Tatlı sesten çıqtı ve men bellesem, bu on yıl Tatlı ses içün büyük bir basamaqtır, büyük bir quvançtır. Ve kim qol tutqan o senelerni, men şimdi kene, afsus ki, men episini hatırlap olamam, canları ağırmasın, amma biz çoq edik, bütün bir büyük bir komanda edik. Ve bugün gece biz, bugün gece biz bir-birimizniñ qolumıznı tutamız ve bir-birimizge er daim yardım etemiz. Ve men bellesem, ileride de böyle olur. Ve bu 19 senede biz çoq şeyler kösterermiz ve Qırımda olğan balaçıqlar eñ birinciden er şey ter-temiz ve böyle, nasıl aytayım, güzel keçsin de bu kastingler ve eñ güzel soylarını seçip alıp, olar episi güzeller, amma eñ güzel soyları sanalarımızda, men bellesem, Kiyevde büyük bir paytahtımızğa çıqarlar sanalarğa ve bizni quvandırırlar. Ümüt etemiz, aqiqaten de ümütlerimiz bundan ibaret. Siz ayttıñız ki, bu Tatlı ses yarışı içün çoq müim basamaq oldı. Ya Tatlı sesniñ on yıllıq faaliyeti halq içün ne edi ve nedir? Men bellesem, halq içün büyük, büyük bir, yani, nasıl aytayım sizge, büyük bir ömür, ümüt ve, men bellesem, ana-babalar içün büyük bir quvanç. Neçün deseñ, on seneniñ içinde biz bayağı balaçıqlarnıñ. analarnı, babalarnı, bitalarnı, qartbabalarnı quvandırdıq. Tize dayılar kelip kontsertlerimizge iştirak etkenlerini, balaçıqlarımıznıñ iştirak etkenlerini baqtılar, qol tuttılar ve eñ birinciden olarğa sağ ol aytmağa ister edim. Ve ne içün deseñ, olar olmasalar, elbette, olarnıñ yardımları olmasa, olar bu basamaqlarnı körmez ediler ve sanalarnı da körmez ediler. Men ileride de ister edim, böyle ana-babalar qol tutsın, ocalar qol tutsın ve Qırımımız içün ve halqımız içün büyük bir 20 yıllıqlar, 30 yıllıqlar, 40 yıllıqlarnı köreyik, tatlı sesini, qısmet olsa, inşallah, beraberlikte ve Qırımda, Qırımda. İnşallah. Çoq-çoq sağ oluñız, Arsen ağa, bizlere bağlanğanıñız içün. Aqmescit şeerinde Tatlı ses yarışınıñ kastingini ötkerecek Arsen ağa Osmanov bizle telefon vastası ile bağlandı. Sayğılı teleseyirciler, siz kördiñiz, ögrendiñiz, Tatlı ses yarışı devam ete ve iç bir vaqıt bitmeycek, çünki bu qırımtatar yaşlarınıñ istidatını, qırımtatar medeniyetini, sanatını inkişaf etken çoq müim bizim leyhalarımızdan biridir, siziñ leyhalarıñızdan biridir, birinciden, çünki siz olmasaydıñız, Tatlı ses de olmaz edi, elbette ki. Ne vaqıt başlay kasting? Ne vaqıt başlay? Kasting начинается у нас со 2 марта. Как я уже говорила, в селе Генгорка, в сельском клубе Счастливцевского сельского совета Генического района. Кастинг будет проходить в 11 часов утра. Начнется с 11 часов утра. Приглашаем всех желающих, приглашаем всех принять участие в нашем фестивале. Э, я думаю, что этот фестиваль оставит самый, наверное, яркий след в жизни каждого э, фестивальца. А представители диаспор крымско-татарских, они куда должны обращаться? С, с кем должны держать связь? Дистанционно. Или они тоже должны приезжать на кастинг? Ну, в первую очередь, э, все участники будут заполнять анкеты, угу. с которыми мы уже будем, э, по которым мы будем связываться с участниками, а также и с представителями диаспор мы будем вести переговоры, а также осматривать будем дистанционно их материал и потом привлекать их к фестивалю. Mm -hmm. Также я бы хотела поблагодарить в помощи именно организации вот этого мероприятия э, в Генгорке а, Бекирову Гульнару Ханум. Mm -hmm. Так как, несмотря на ситуацию даже в ее семье, она помогает нам вот в организации данного мероприятия. Гульнара Бекирова, член Межлиса крымско-татарского народа, жена политически заключенного Эдема Бекирова и член исполнительного комитета Всемирного конгресса крымских татар. Я бы минуточку хотела добавить о том, что все проекты, которые запускает телеканал АТР, а также совместно с телеканалом Лиле, с радиостанцией Мейдан, с э, Харбаба Продакшн, это в первую очередь телевизионные проекты, да, и все, что мы делаем, это ложится в архив крымско-татарского народа, а, поэтому я думаю, что это еще один очень важный момент, потому что а, все это, э, возможно, сейчас, да, мы не ценим а, ну, молодежь, да, то есть она участвуя, участвуя в таких мероприятиях, там, фестивалях, не задумывается над тем, что, допустим, там пройдет, опять же, Арсен Ага говорил, что будет, возможно, Татласес там 2030 и так далее, и насколько ценными, э, ценным будет тот архив, который есть уже у телеканала, mm -hmm. есть у крымско-татарского народа. Çoq sağ oluñız qızlar. Ve soñ olaraq mına qırımtatar tilinde sizden rica etsem bir qaç söz aytmağa halqımızğa ve ne içün sizce Tatlı seste iştirak etmek kerek bizim yaşlarımız? Ne içün başqa işte yerlerde degil de anen Tatlı ses yarışında ne içün iştirak etmek kerekler? Qısqadan. Почему только э, фестиваль Tatlı ses? Я считаю, что дети должны развиваться э, на любых площадках, но наша э, именно площадка дает такой прекрасный рост. Например, смотрите, пример сидит здесь за столом, это Гульсум Ханум. Угу. Вы ведь также лауреат конкурса Tatlı ses. Вот. Такой прекрасный рост дает этот фестиваль. Sağ oluñ, Салиме hanım, bir 20 saniye. Я думаю, что в первую очередь э, это является э, телеканал АТР э, и телеканал Ляли является очень хорошей площадкой, где мы, где мы объединяем детей. И плюс я хочу добавить, что является очень важным сохранение культуры крымско-татарского народа, языка, традиций. А, немного хотела бы добавить также про наш другой проект, про Ecdatlar Sesi. Так как мы создавали, мы запустили этот проект для того, чтобы рассказать будущему поколению о том, об опыте, о традициях, о культуре крымско-татарского народа и о тех людях, которые сделали уже свой вклад. Поэтому э, я надеюсь, что когда-то те участники, которые были, участвовали в фестивале Tatlı ses, когда-то станут тоже для нас людьми, которые, о которых мы бы могли рассказывать в таких проектах, как Ecdatlar sesi. ATR telekanalınıñ programma müdiri Alime hanım Abiyeva ve ATR telekanalınıñ alıp barıcısı Aliye Hacabadinova studiyamıznıñ musafiri edi. Azatlıqta ve serbestlikte yapılğan er bir areket Qırımnıñ azatlığı ve serbestligi içün yapıla. Onıñ içün Tatlı ses yarışında iştirak etiñiz. On yıl devam etken ve medeniyetni saqlamaq içün faaliyet köstergen ATR telekanalınıñ bu leyhası halqımıznıñ büyük bir parçasıdır. Körüşkence.